yang pengajian di rumah itu sampai jam berapa itu? Nanti entah aku gampang. Nah, mau sekolah loh, apa? Tapi saya kalau kok nanti lepas langgar ya. Itu di gampang itu katanya. Ada gitu. Iya iya. Mana edan nih? Kasih kita. Tata. Tata tangannya Tita. Lolo. Tolongku. Hai, hai. Ada amat, ada amat. Jalak kebedan. Kita.